14-кү чырыткылыг Далай лама башкы Тываның найысылалы Кызыл хоорайда туттунуп турар Тюбтен Шедруп Линг сарыг шажын хүрээзин бодунуң камгалал хайгааралынга алган болгаш Будда Шакьямуни бурганның ыдыктыг эдилелдерин, ол ышкаш бодунуң кедип чорааны лама башкы кижиниң хевин белекке бергенин Күжүгет Шойгу аттыг культурлуг фондунуң төлээзи Светлана Намчак дыңнаткан. Тывадан барган делегацияның бүгү делегейниң буддистериниң баштыңы-биле ужуражылгазы Индияда Дхарамсала хоорайда 14-кү Далай лама башкының резиденциязынга ноябрь 10-да болган. Аңаа Тюбтен Шедруп Линг азы тибет дылдан хүрээниң адын очулдурарга, Будда Шакьямуни бурганның өөредииниң практиктиг кичээлдерин хурагтарга чорудар деп утканы илередип турар. Бо сарыг шажын хүрээзин Тывага төрүттүнген маңаа-ла өзүп келген Россияның камгалал сайыды Сергей Шойгунуң киирген саналы-биле тудуп эгелээн. Хүрээниң турар черин 1992 чылда Тывага кээп чораан 14-кү чырыткылыг Далай лама башкы ыдыктап арамайлаан. Бо хүннерде тудуг ажылдары колдуу дооступ турар. Ооң байырлыг ажыдыышкыны келир 2023 чылдың февраль 23-те болур. Будданың дижи Шри-Ланкада, ооң мөчүзүнүң сөөктери Индияның Национал музейинде, мага-бодунуң артынчызы болур хүлү Индияда болгаш Тибетте ыдыктыг ступа азы субурганнарда шыгжаттынган. Буддизм өөредии-биле алырга, Будданың ыдыктыг эдилелдери ынакшылдың, кээргээчел сеткилдиң херелдерин үндүрер болгаш сагыш-сеткилде муңгаралды, ол ышкаш аарыг-аржыкты чайладыптар күштүг. Оон аңгыда 14-кү чырыткылыг Далай лама башкы үш ыдыктыг судурларга база бодунуң чаагай күзээшкиннерин киирген. Ол дээрге 8000 кезектиг Праджня Парамита, Манджушри бурганның мурнундан макталдар болгаш Гухья Саманчара Тантраның сөзүглели-дир. Ооң-биле чергелештир 14-кү чырыткылыг Далай ламаны билдингир скульптор Даши Намдаковтуң Тывада туттунуп турар хүрээниң чагыы-биле кылганы 5 метр хемчээлдиг буддизм өөредииниң ыдыктыг бурганнарының овур-хевири сонуургаткан. Оларның аразында Калачакра азы Очалаң деп йога тантра бурганның өөредииниң эргежок чугулазын база Далай лама онзалап демдеглээн. Ынчангаш бодунуң өөреникчизи Чадо Ринпоче болгаш Тибетте Намгьял хүрээзиниң лама башкыларын Тывада чаа туттунуп турар сарыг шажын хүрээзинге Калачакра өөредиин эрттирип бээрин саналдаан. Россиядан барган чүдүкчүлер-биле ужуражылга үезинде 14-кү чырыткылыг Далай лама сарыг шажын өөредииниң алды холдуг Махакалу Гонпо Чагдурупа бурган Тывада чаа хүрээниң камгалакчызы болурун база дыңнаткан. Тывада туттунуп турар хурагтар өөредир Тюбтен Шедруп Линг хүрээ сарыг шажынның философиязын шынап-ла хандыр өөредир төп болур. Ооң-биле чергелештир Россияның өске регионнарындан лама башкыларының, эртемденнерниң сонуургалын онза кичээнгейин хаара тудар хүрээ-хиит болурунга 14-кү чырыткылыг Далай лама башкы идегеп турарын база Юлия Жеронкина айыткан.